Saya nak tanya satu soalan mewakili pihak saudara-saudari siswa-siswi yang berada hari ini. Kalau boleh disarankan satu buku yang harus mereka baca yang boleh membuka minda mereka, apakah buku yang akan Datuk Seri sarankan kepada mereka? Itu sukar. Terlalu banyak. Dia bukan kerana kita tidak boleh bergantung pada satu buku. Kita kena bergantung untuk menjadi manusia yang cerdik dan berakal kepada ratusan buku. Dengar tu? Ya. Dalam tradisi Barat umpamanya, dia ada selain dari Encyclopedia Britannica, dia kata ada tradisi dia The Great Books Series. Ya. Dia pilih 100 great books dari zaman Yunani sehingga abad ini untuk menentukan orang itu ada tak kefahaman yang cukup luas. Itu pandangan Barat ya. Pengarangnya, editor Great Book Series itu namanya Mortimer Adler, a very renowned scholar, professor from University of Chicago. Itu tradisi Barat. Dan ada satu hal yang dia lakar, yang mengesankan, ialah katanya dunia Barat ini punya masalah. Kerana cabaran baru itu begitu sengit, persaingan dalam beberapa disiplin ilmu baru. Jadi, oleh itu, ada kecenderungan di kalangan para sarjana meninggalkan khazanah lampau. Ya. Jadi, dia tidak baca lagi karya-karya lama. Dan itu menyebabkan terputusnya budaya, ilmu dan tradisi akliyah generasi kini dengan yang lampau. Ada seorang pemikir lain, pengkritik sosial dan profesor sastra yang terkenal, yang merumuskan karya-karya besar ini dalam karya yang satu jilid besar. Harold Bloom, The Western Canon. Itu buku yang saya telaah secara berulang kali untuk memahami Barat dan pemikir Barat dan sumbangan ilmu Barat. Harold Bloom, The Western Canon. Bagi dia, the core, central core of the Western Canon itu karya-karya William Shakespeare. Kena dianggap William Shakespeare itu genius. Dan memang betul. Saya dalam hidup saya kesempatan meneliti, menelaah, menghadam dengan catatan terperinci seluruh karya William Shakespeare 4 kali lebih. Ya, itu saya lakukan di penjara juga. Sebelum itu tentu kita baca Macbeth, King Lear dan sebagainya. Tapi itu kata Harold Bloom. Tapi satu perkara yang dia sebut, kalau sudah baca buku itu, kalau sudah yang mana yang familiar dengan kebangkitan Asia, Asia Renaissance yang saya tulis lama dulu, saya ada sebut, Harold Bloom juga catat salah satu karya terbesar yang wajib dibaca ialah Quran. Itu bagi saya aneh. Seorang pemikir Yahudi yang cukup terkenal merumuskan pandangan dunia Barat dan the Western Canon, maknanya kanun karya-karya besar khazanah, itu disebut juga Quran. Itu bagi orang-orang kadang-kadang yang sinis, yang anggap agama itu terpencil, tersisih, tidak relevan. Lihat. Ya. Baik. Dunia Melayu, dunia Islam belum ada ini. Kalau dunia Cina ada. Sudah baca beberapa karya klasik selain daripada Confucius, Mengse, Lao Tse. Ada lagi umpamanya The Romance of the Three Kingdoms, Journey to the East, Journey to the West. East or West? Saya nak cuba aja. Yang you angguk siapa? Ini setia betul. Saya kata East pun dia angguk, West pun dia angguk. Okeylah North. Baik. Itu karya besar. Ke India pun ada. Ya? Jadi di kalangan yang Islam, sebab itu dirumuskan juga. Di Malaysia kita, saya
perkenalkan Yayasan Karyawan. Mana kita orang-orang Melayu, orang Malaysia, ya, mau tidak mau orang bicara soal Hang Tuah. Patut bacalah sedikit. Ya. Sejarah Melayu. Walaupun ini termasuk legenda, mitos, tetapi bacalah sikit sekurang kita kenal sejarah kita. Bagi yang Muslim ataupun yang hidup di kalangan masyarakat Islam, bacalah karya-karya Islam yang besar. Ya. Ini bagi saya, kalau tanya satu buku, sukar dijawab. Kalau satu buku contemporary ekonomi atau politik itu lain. Ya. Tapi kalau satu, tentunya kalau bagi saya, asas Quran dan Sunnah harus menjadi paksinya. Ya. Tetapi ini kita kembangkan. Jadi saya anjurkan kuat. Kerana dalam keadaan di mana media sosial itu bercambah. Berjam-jam kita lihat Facebook dan TikTok dan Instagram dan apa lagi? Dan lain-lain. Kadang-kadang waktu untuk membaca itu tidak ada. Dan tak mungkin kita akan jadi seorang public intellectual. Sama ada disiplinnya kejuruteraan atau ekonomi atau politik atau accountancy atau IT, dia mesti membaca. Itu meletakkan penilaian seorang biasa dengan seorang yang terdidik. Jadi kalau menjawab soalan tadi, saya mengatakan tradisi ilmu, budaya iqra, tradisi membaca itu harus. Kalau tidak, tengok kita perbincangan sekarang. Kedah nak ambil alih Pulau Pinang. Kerana ada buku sejarah satu. Sebab itu saya kata, little knowledge is dangerous. Ada juga kecenderungan half truth turn absolutes. Betul tak Kedah punya Pulau Pinang? Ya. Bila? Dulu. Ada perubahan? Ya. Siapa tanda tangangi? Sultan Kedah. Bila? 48. Yang paling akhir 1957. Untuk apa? Untuk menyatakan tiap negeri termasuk Kedah dan Pulau Pinang dan Kelantan dan lain-lain itu menjadi sebahagian dari Persekutuan Tanah Melayu. Siapa yang tanda tangan? Sultan Badli Shah, Sultan Kedah. Bagi pihak negeri Kedah. Dengan siapa? Dengan Inggeris. Dan dengan Persekutuan Tanah Melayu. Oh, kita nak tak, kita tak peduli. Sejarah kata, ya betul, boleh baca dalam buku sejarah tu. Kalau baca, peranan Siam bagaimana? Bagaimana Anglo-Siam Treaty? Bagaimana Brunei di Sarawak? Bagaimana Sulu di Sabah? Bagaimana Anglo-Dutch Treaty 1824 yang memecahkan kita dengan Indonesia? Padahal dulu kerajaan ada kerajaan Johor Riau. Sebelum itu Sriwijaya, sebahagian dari tanah Melayu pun diambil. Jadi read. Kalau nak jadi pimpinan, lebih-lebih lagi mencabar. Jangan main suara politik picisan. Guna ilmu dan selamatkan rakyat. Itu dia, baca. Jangan sekadar baca komen dekat social media tu ya. Kena baca betul lah buku.